Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 14 tarík February 2025. Aijjar hóboror surhí. Bormar military sáb aikká foicáre Rohingyar perecan. Amnesty aros Amerikar hókumotoré modot gorí zaibor. ARSA r larer hámla Mog bagi dhayor luksan. Israelor hókumotor toiyari Hamasore hámla goríbar kucíc. Switzerlandor sáñt Rohingyar mamela hól goríbar. Myanmar hókumotor toiyari Bormar military ICC turíbar. Myanmar Arakan State Sittwe aikká fommode asé de Rohingya refugee IDP kemor bídittún perecanir sáñte Arkan Times mode yián report gorér. Héndilla military council or torfóttun 1000 or uore foijjonto Rohingyar youth ókkol héndilla 18 bosór de 35 bosóror dormiyanor mazé asé de héndilla Rohingya ókkol bolazuri adamobazi gorí loi zaina, hátiyar dóraina héndilla Rakhine de Rohingyar bútore naforot de héndilla koum dunuwar bútore fózzat boni aiyé de héndilla torika loina military ye estemal gorédde híyanor mode mojbur ói Rohingya ókkolottún hátiyar dóra foredde híyanor fúañti ar noóile military ye kanunor torof action lon, noóile ration de hána fina de nela gola bon gorí féledde híyanor fúañti na. Héndilla ARSA r torfóttun héndilla Rakhine ókkol yó Rohingyar uore naforoti torika loina military side or torfóttun hátiyar dóijje buli hoi enzam di zulum gorí aiyé de híyanor mode Rohingya ókkol duní dhair dormiyanor mode honó side or torfóttun basi nofaredde híyanor fúañti fura duniyar hañsé dorhás gorér. Héndilla ehónor thaimor mode aikká fommode asé de Rohingyar bicí perecani hálotor mode asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Sittwe report. Amerikar President Donald Trump or hókumotor torfóttun fura duniyair mode cótkora 90% foijjonto modot gorí aitté de zibá USAID hóde ibá bon goijjé de hálot loina héndilla insaniyotor hélafor uore becá becí luksan foóñsi aiccé buli yó AI Amnesty International or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla President Donald Trump or torfóttun fáisala goijjé de híyanore zoldi hótom goríbolla de, ar noóile híyanore larasara goríbolla de, ar noóile híyanore zoldi decóitta ókkolore basar loiyéna modot foóñsaibolla, ar noóile mumkin endilla kisímor fáisala yián nobodoledde óile decóitta manúic ókkolor becá becí jan mal ókkol hári zaibou buli yó Amnesty International or torfóttun US President Donald Trump or hókumotor hañsé mozbut torika loi aros goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Bormar decóitta ókkol Thailand or mode ai fori asé de híntarare baár decór mode loi zanor de Thailand or decóitta ókkolore héndilla Amerikanor de Bormar decóitta ókkolor perecani hálotor mode solodde mamela híyanor mode President Donald Trump or hókumottún modot gorá bon gorédde óile manúic loi za tíya gorédde óile bicí jan ókkol hári zaibou buli yó Amnesty r torfóttun aros goijjé. Bormar mode zoldi foóñsaibolla yó aros. Yián óiye de Amnesty report. Myanmar Arakan State Maungdaw de Buthidaung area r side or mode Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé de ARSA de héndilla Mog bagi de Rakhine Army loiyéna bútujja larái ókkol din bodin bari aiyé de híyanor fúañti na. ARSA r torfóttun nizor hók azadire faibolla jan foijjonto diyéna mumkin lagatar mode bagi dhair loina larái gorát tákibo buli yó ARSA r report motafek zana giyé. Héndilla larái ókkol soledde íbar mode ARSA r torfóttun becá becí zita asé de híyanor fúañti na. Héndilla ARSA r torfóttun Mog bagi dhaiye Arkanor bútore baki asé de Maungdaw de Buthidaung or Rohingya ókkolore becá becí toziya diyéna saf ókkol di aiyér. Héndilla ARSA de RSO loi taalukot asé buli hoi óiya noiya mamela di Rohingya ókkolore bon gorí rakí zulum gorí loi zargói de ítarar honó hóbor nái de híyanor fúañti na. Héndilla Maungdaw de Buthidaung or bútore asé de Rohingyar mal doulot ókkol Mog bagi dhaiye din bodin kobza gorí na asé de hínore beggúnore kobza gorí loibolla kucíc gorí aiyé de híyanor fúañti na. Ekka fodde héndilla Maungdaw Buthidaung or mode asé de Rohingya ókkolor janore basonot bicí muckil asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Israel de Palestin Gazar Hamasor dormiyanor mazé larái óiye de híbaré bon gorí zaibolla bóli lagatar modé kucíc gorí aileyó Amerikar President Donald Trump or torfóttun aiyédde cúkkurbaror dinor modé Hamas or torfóttun Israelor decóitta ókkoloré bon gorí raikké de híinoré eri nodedde óile jahannamor torika loiyéna hámla gorí zaibo buliyó Donald Trump or torfóttun húciyari diyé de híyanor fúañti Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor Defense Minister Katz or torfóttuno aziya elan goijjé de híyanor fúañti Israel edde Hamasor bútore larái bon gorí zaibo buli hoi mocora gorí aileyó Qatar edde Egypt or torfóttun mabela yíanor hól gorí dileyó mumkin héndilla Israelor hókumotor Defense Minister or torfóttun Hamasor uore abbaró hámla gorí zaibolla toiyarit lodde híyanor fúañti kessú kessú zaga ókkolor modé háwai jahaz hámla gorí aiyédde híyanor fúañti héndilla Folostin Gazar uore insaniyotor modot nofoóñsaibolla yó Israele ruki aiyédde híyanor fúañti héndilla larái zoriya 10 lakor uore foijjonto manúic begór óiyona hána fina loi duk far mumkin Hamasor uore Israele lagatar modé hámla goríbolla toiyari lodde híyan zana giyé. Yían óiye de US Israel report. Switzerlandor hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Reto de Bangladecór hókumotor toitta Foreign Secretary Special Ambassador Mister Jasim loiyona mocora goijjé de íbar modé Switzerland edde Bangladec loi torki gorí duní decór bútore ham horos gorí zaibolla de Bangladecór bútore sóiyi democracy de decór bútore razar bút gorí zaibo de híbar modé yó Switzerlandor torfóttun lagedde héndilla sisor uore modot gorí zaibo de híyanor fúañti héndilla Myanmar Arakan State or bútottin genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore toitta fori asé de duk fadde héndilla Rohingya ókkoloré Switzerlandor hókumotor torfóttun hámica sáñt diyóna modot gorí Rohingyar mabelaré international loi miliyóna hól gorí zaibolla de Bangladecór hókumotoré yó modot gorí zaibo buliyó Switzerlandor ambassador torfóttun elan goijjé. Yían óiye de Dhaka report. Timor President Ramos or torfóttun Timor hóde híyan ASEANor dhaib boni aiyédde óile Bormar mabelalla lagatar modé kucíc gorí Bormar bútore power coup gorí adama bazi gorí decóittar uore zulum foóñsai aiyédde héndilla decóitta hókumotoré cancel gorí military ye power coup gorí bekusur decóitta leader ókkolore bon gorí raikké de hítararé zoldi eri dibálla de decór bútore kún hórabi kotole am zulum gorí aiyédde héndilla dhaib military ókkolore ICC International Criminal Court or modé Article 14 loiyona mumkin ICC tuli sáza donor modé Timor hókumotor torfóttun modot gorí zaibo de híyanor fúañti héndilla military kanunore hótom goríbolla buli federal democracy sóiya héndilla NUG de hátiyar dóriyóre military kanunore hótom gorí kucíc gorí aiyédde hítararé yó lagatar modé modot gorí zaibo buliyó Timor President or torfóttun elan goijjé. Yían óiye de ASEAN Timor report.